insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Mari sante, o scuen visâ Desirée, robis di no crodi. Sì? Desirée, o ai di visâti di une robe. Mandi Daria, sì, contimi, contimi. Il postin, il postin al à puartât un avîs teribil. Oh, sacrabolt, ce sucedial? I colôrs a fasin siopar. Ma cuant, Daria? Cuant? Uè, scuse, o scuen saludâti che o ai di visâ ancje Vigji. Mandi, Desirée. Joi, o speravi che al fos un scherç. Invezit i colôrs a fasin siopar pardabon. Fruts, cjalait. Ca Maman al è dut in blanc e neri. Ancje a cjase vuestre? Ma dulà sono lâts a finî i colôrs? Oh. Te fotografie di me e Bete al mâr no si viôt plui il blu. E nancje ta chês altris fotografiis. Biele idee, Vigji. O vin di stiçâ i colôrs a fâju tornâ e o vin di fâur capî che ur volìn cetant ben. Ah, e o volarès dî une robe impuartantone. Blanc! Neri! Oh, par plasê, viodêt di no sioperâ ancje vualtris, eh? Viodêt di restâ ca cun nô, par plasê. Fruts, se o cjalìn tor ator di nô, o viodìn il mont plen di colôrs. Se, par esempli, o pensais al vert, us ven di sigûr iniment un prât vert clâr, come un crocodil, opûr lis plantis vert scûr. Al è ancje il vert smeraldin, come lis aghis dal flum Nadison o des pocis smeraldinis. O al è ancje il vert jade, une piere une vore preziose. Ah, sì, tu âs reson, Vigji. A son ancje tonalitâts di neri e di blanc. Par esempli, di blanc o vin il beige, che si pues formâlu cul maron, il zâl e une ponte di blanc. Opûr o vin il blanc zes o il blanc avoli. E savêso cualis che a son lis tonalitâts dal colôr narançon? O vin l'ambrât, opûr il zâl zafaran. Vigji! Brâf, vuê tu âs simpri reson tu. O vin di concentrâsi par fâ in mût che i colôrs a tornedin ca. Fruts, judaimi, tirìn fûr i colôrs che o vês a cjase. Lapis, colôrs a cere, temparis, penarei, acuarei o colôrs che si cjatin te nature. Pensait, fruts, che une volte no jerin lis buteghis par lâ a comprâ i colôrs che o doprìn vuê. Si dopravin robis che si cjatavin in nature, come par esempli la tiere pes tonalitâts di maron, o lis plantis, o la purpure, che e je une sostance par fâ il colôr ros che si le gjave dai moluscs. opûr la cocinilie, ancje cheste une sostance par fâ il colôr ros che si le gjave di un inset. Ma cumò o vin di dâi sot par fâ un biel arc di San Marc. Velu ca il nestri arc di San Marc e cumò o vin di fâ un biel aeroplanut par sparniçâ i colôrs. Soflait, fruts. Plui a fuart o soflais, plui ad alt al larà l'aeroplanut e plui colôrs a colaran sul mont di Maman. Veju ca che a son tornâts! Lu savevi, lu savevi che i colôrs no varessin fat siopar par masse timp. Velu il zâl dal soreli o il narançon di chê biciclete, il ros des plumis dal pampagal, opûr il vert des plantis, de jerbe, il blu dal cîl, il viole des cerniculis, il neri de strade o il blanc dal passaç pedonâl. Ce biele che e je la vite colorade! E ce biel savê che ducj i colôrs a àn cetantis tonalitâts che no savìn nancje ducj i lôr nons. Sì, i colôrs a son ancje cetant preziôs, tant che l'aur. E cumò che a son tornâts ducj i colôrs, zuìn insiemi. Fasìn un zûc. Trop sono i miluts ros sul arbul? Provait a contâju. Pronts? Vie! I miluts ros a son vot. E cumò provait a contâ i limons zâi. Pronts? Vie! I limons a son 10. Vêso contât ben, fruts? Cumò o scuen saludâus, parcè che o ai di visâ Bete di ce che al è sucedût vuê. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi fruts! Daria mi à clamade e mi à dit che i colôrs dal mont di Maman a àn fat siopar. E stant che a mi no mi plâs une vite in blanc e neri, o ai pensât di fâ jo ducj i colôrs. Ce disêso? Sêso pronts par fâju cun me? Benon, tachìn. Nus coventin trê temparis, une blu, une rosse, une zale. Nûf tacis. Sîs sfueis di cjarte di suiâ e une carafe di aghe. Tachìn. Benon. Cumò cjolìn lis nûf tacis trasparentis e lis dividìn in trê grups di trê. Jemplìn cu la aghe lis tacis dai trê grups. Cussì. Ocjo, di lassâ vueide la tace tal mieç di ogni grup. Cumò metìn la tempare di colôr ros e chê zale dentri di dôs tacis. Po il zâl e il blu. E par ultins il blu e il ros. Cumò messedìn. Cumò che o vin messedât ben, pleìn i sfueis di cjarte di suiâ cussì. Us mostrarai une robe incredibile. Fasìn un puint cu la cjarte di une tace a di chê altre, cussì. E cumò lassìn che la cjarte di suiâ e fasedi il so lavôr, ce disêso? Cjalait! Ros plui zâl al è deventât narançon. Blu plui ros al è deventât viole. E zâl plui blu al è deventât vert. Amîs, ce spetacul! E cumò o podaressin fâlu cun altris sfumaduris, parcè che a 'nd è tancj di colôrs in chest mont, no mo fruts? E parcè che jo o soi colorade e jo o soi Bete. Ah, ah, ni, ni, sun Bete. A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. O cognossevi une simiute mate, cuntun biel pêl maron di colôr cafè. Se e jere int ator e i diseve bale, e scomençave a fâlu cun gran plasê. E leve, leve, la simiute sù pe palme, e veve, veve di zuiâ cu la sô talpe. Gire, gire, e girave, salte, salte. Se colave un marmeu a cui che al fale. E leve, leve, Piero meti sù pe palme. E veve, veve, po di ridi a plene panze. Gire, gire, e girave, salte, salte. Se colave un marmeu a cui che al bale. Se cjaminant tu viodis ne matucele, minine svelte cul pêl colôr cafè, sta plui sigûr che e je chê simiute biele. Fâs un saltut e tache a zuiâ cun jê. E leve, leve, la simiute sù pe palme. E veve, veve di zuiâ cu la sô talpe. Gire, gire, e girave, salte, salte. Se colave un marmeu a cui che al fale. E leve, leve, Piero meti sù pe palme. E veve, veve, po di ridi a plene panze. Gire, gire, e e salte, salte. Se colave un marmeu a cui che al bale. E leve, leve la signute sù pe palme. E veve, veve di zuiâ cu la sô talpe. Gire, gire, e girave, salte, salte. Se colave un marmeu a cui che al fale. E leve, leve, e lo meti sù pe palme. E veve, veve, po di ridi a plene panze. Gire, gire, e girave, salte, salte. Se colave un marmeu a cui che al bale. Salte, salte, fale, fale, salte, salte. Ma savevistu, Vigji, che cuant che o sin piçinins piçinins, no rivìn a viodi ducj i colôrs? O tachìn a viodi il ros e a distinguilu dai 2 mês in sù. Il zâl e il blu cuant che o vin 3 mês e dai 6 mês o tachìn a viodi ducj i colôrs. Vigji, e je vere che tu e i tiei amîs gjats o sês bulos di viodi tal scûr? Ce? Oh, no, no lu savevi che vualtris gjats o rivais a viodi il zâl, il viole, il vert e il blu, e nuie ros e nuie narançon. Ce robis! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan.